Danse, chant et rythme unique au tambour, bienvenue dans l'univers des Haka, population autochtone vivant dans la forêt tropicale, dans la partie septentrionale du Congo-Brazzaville, depuis des milliers d'années. Le groupe Ndima, créé en 2003, se propose de pérenniser la culture de cette population indigène. Des chansons qui allient joie et tristesse et célèbrent les esprits de la forêt. Elles permettent aussi de protester contre les discriminations dont cette population indigène est victime. Dans les villages où les Haka cohabitent avec les Bantous, ils sont rejetés, ils sont méprisés. Et il y a certaines personnes, quand un Haka passe, elles bouchent soit les narines ou elles crachent pour dire qu'elles ont aspiré ou respiré une mauvaise odeur. Donc du coup, ça fait mal aux Haka et suite à cela, ils ont composé une chanson pour dénoncer cette façon, mauvaise façon de faire, quoi. Donc dans notre répertoire aussi, il y a des chants qui vont dans ce sens. Voilà, donc de manière générale, on chante pour la chasse, on chante pour les activités quotidiennes, on chante pour les esprits de la forêt, on chante pour dénoncer certaines injustices, etc. Les tournées européennes ont permis au groupe Ndima de sortir la culture Haka des frontières congolaises.